Salah kan? Dan handphone. Halo, nama saya Adnan Maulana. Saya ingin unboxing apa saja yang biasa saya bawa di tas raket saya. Pastinya salah kan? Pastinya yang pertama adalah raket. Terus apa lagi ya yang biasa saya bawa? Baju ganti pastinya, baju main, baju ganti, dan apa lagi? Dan handphone yang biasa saya bawa pastinya. Itu saja sih yang biasa saya bawa. Raket, sepatu, handphone, itu aja sih. Apa ya? Paling AirPods sih, palingan yang biasa banget saya bawa.